Кискек ағырығларынаң тоғыр вакцинация Хакасияда ікінҷі айы парча. Пу тусха ол тоғыстар тоозыл та парғаннар. Иң пастағы прививка федеральный программа хоостыра тикке олғаннарға паза улуғ частығларға турғызылча. Анзы тиктең нимес, пӱӱл соохтар ирте пасталарынаң прививкалар турғыспаан кізілернің кӧбізі кискек ағырығларына хаптырысхты. 13750 кізі Асхыс аймағындағы чуртағҷылар прививканы тикке федеральный, ниме, ахча хоостыра турғыстырып алғаннар. Оларның аразында 7700 улуғ чон, а пасхазы прай олғанахтар. 35 процент от, ниме, чуртапчатхан кізілернің аразында андағ, ниме, процентха прививка турғызыл парған. Кискек ағырыбысхан, ротавирусный инфекция, ниме, палаҷахтар, кічіг палалар аразында хайдар кӧп сан ӧсче. Ниме, пу ОРЗ, ОРВИ ағырығ, пу, ниме, кенеттең не соох пол килгенде, ниме, сыныхталча, ниме, палаҷахтар аразында. Чонға кискек ағырығларынаң тоғыр прививка турғызар тоғысты Кызластағы участковый имнег туразының тоғынҷылары маңнаныстығ иртірчелер. Ӧӧн имҷі Анжелика Сапронова медсестраларнаң хада ол тоғысты азынада иртіріпче. Аннаңар ағырған чонның саны мында кӧп нимес. Прививкалар прай тоос салғабыс, 25 октябрьға читіре уже прай тоозыл парған, прай турғызыбысхабыс. Но кискектепчеткен кізілер пар, ниме, в основном палаҷахтар. А тігі чылдың, ниме тізе, теңнестірзе, тігі чылдағызынаң кӧп нимес. И ниме, осложнениелер чоғыл пока пу кӱнге читіре. Хайди таныхтапчалар имҷілер, прививка турғыстырған кізі кискек ағырығларына тың на хаптырбинча. Пӱӱнгі кӱнде хайдағ ла чуғынҷах ағырығлардаң чонны хорғытпинчалар. Хайди олардаң арачыланарға? Мында хатабох прививкалар полысчалар.